All right, here, good afternoon, good morning, everyone. So today we are going to study the new chapter of math in the second semester, or the 4B. All right, so listen very carefully. You just need to listen very carefully for now. Okay, all right, let's start. Okay, I have here all right, I have here a one whole pizza. Okay, then one whole pizza tells us a big thing, or that is one. All right, that is already one. Okay, one whole pizza is one big pizza. If I am going to divide this into 4, all right, do you think it is still a one whole pizza? Do you think that the pizza divided 4 into 4, it's still a one pizza? Yes or no? อ่ะถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นสี่ส่วนแล้ว มันมันจะเป็นหนึ่งมันยังเป็นหนึ่งมันจะเป็นหนึ่งอัน มันยังคงเป็นหนึ่งอันอยู่ไหมคะ yes หรือ no วันนี้เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนนะคะนักเรียน yes หรือ no ลูก I think no. No. Thumbs up for yes. Thumbs down for no. Thumbs down. You are saying no, or most of you are saying no. Okay. So it means it is not even part of the, it is not already a one whole pizza. Okay. Okay. So this one, if I have here one whole pizza and divide them into 4, this is still a one whole pizza. They are only, or this is also a one whole pizza, even though I divide them into 4. Why? Because I just divide the whole pizza into 4. All right. Next. มันก็ยังคงเป็นหนึ่งอันของพิซซ่าอยู่ดี เขาเพียงแค่แบ่งเป็นส่วนเท่านั้นเอง แต่ก็ถ้าเรามารวมกันมันก็ได้เป็นหนึ่งอันใช่ไหมลูก ทีเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นพาร์ทเท่านั้นเองนะคะ All right. I have here the whole pizza, and I ate the one part of the 4 that I divided. All right. Now, do you think they are the same? Yes or no? ทีนี้ถ้าทีเชอร์รับประทานเป็นหนึ่งอันแล้ว มันยังคงเป็นเหมือนเดิมไหมเป็นหนึ่งอันเหมือนเดิมไหม yes หรือ no คะ All right. Some of you said no. Very good. So that is no, because the one whole pizza is already eaten away, or ate away. All right. It is not already a whole pizza. Now, this is what you call a fractions. Okay. fraction นี่ Tell คือเศษ us, ส่วน or a part of a whole wherein we can divide them, or we can separate them into equal parts. Okay. Fraction is a part of a whole number. All right. Whole number. When we say whole number, these are the 1, 2, 3, 4, 5, 6. But if the one number, divide them into 4, or in any numbers of it, this is what you call fractions. Okay. This is what you call fraction. Fractions are a part of a whole numbers. Okay. เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนนั่นเองนะคะ คือการเศษส่วน Teacher, ano pa sa tayo fraction? เนี่ย Alay. เศษส่วน Alay na? เศษส่วนเศษส่วน Session. yeah Okay. Okay, so this one, the fractions tell us how many things that we are going to divide. Okay. So here is the whole pizza. I already put it again. I didn't eat it. Okay. This is what you call how many things that you are divided. A fraction has a bar line. All right. Bar line. So if I ate 1,
this is going to be the numerator, and it tells it one as denominator. Okay, numerator tell us this is the numerator. numerator คือตัวเศษนะคะ numerator ที่ teacher เขียนไปคือเศษนะคะ เศษจะอยู่ด้านบน All right, here numerator tells us of how many numerator tells us how many numbers, how many parts we take from the whole. Okay, this is the ถ้าเราหยิบกี่ชิ้นอ numerator. อกไป อันนี้จะเป็นตัวบอกนะคะ อันนี้เรากินเป็น1ชิ้นก็คือ1เศษ1ส่วนทั้งหมดคือ4อัน Right, the next part, the lower part, is the denominator. Denominator tells us how many parts we divide, we separate เป็นตัวหาร the whole. อันนี้คือตัวส่วนนั่นเองนะคะนักเรียน All right, so this is the numerator. This is the numerator, and this is the denominator. Okay, look at this one. This is 1, okay? This is 1. So the one that we get here is only the one that shaded part, okay? The one that is being shaded part, that is only the fractions that we are talking about. Next, it tells us the number of division or separation of the number. We call this as 1, 2, 3, and 4. Okay, so we write this one as 1/4. Okay, 1/4. So it tells the numerator tells us how many parts we take from the whole. Denominators tells us how many parts we separate the whole number. All right, we are going to include also the one that we are taken or take it off. Okay, so that is the numerator and the denominator. Copy it. Go. Copy that in your in your notebook. copy เลยค่ะ นักเรียนเขียนตัวอย่างไปได้เลยนะคะ สิ่งที่สำคัญที่ศัพท์ที่หนูควรรู้คือ numerator กับ denominator นะคะ numerator คือเศษตัวเศษแล้วก็ denominator คือตัวส่วนนะคะในภาษาไทยเนาะจำให้ได้นะคะเขียนแค่ตัวหนังสือหรือว่าวาดรูปด้วยครับแล้วแต่แล้วถ้าหนูวาดรูปหนูจะเข้าใจขึ้นไงครับโอเคแล้วต้องเขียนวันที่ด้วยไหมครับไม่จำเป็นหรอกไม่ต้องเขียนก็ได้ครับโอเคอันนี้ครูถามหน่อยอันนี้เรียนกับครูป้อมยังครับยังหนูเรียนกับครูป้อมกันยังครับโอเคไม่เป็นไร numerator นะคะอีกครั้งนะคะเป็นตัวเศษแล้วก็ส่วนด้านล่างคือเลข4คือตัวส่วนนะคะด้านล่างก็จะไปหารนำเป็นตัวหาร
to those who are closing their camera, do I need to remove you here? เปิดกล้องด้วยนะคะ นโมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ครับ โอเค ครูคะจดอะไรหรอคะ จดเนี่ยค่ะที่ทีเชอร์โชว์เรียนเมื่อกี้เนะคะ โอเคค่ะ การออกการ Finish. Thumbs up. Finish. Thumbs No. down. Not finish. เร็ว อีกครั้งนะคะใครเข้ามาที่หลังเนาะ numerator คือตัวเศษ ส่วน denominator คือตัวส่วนนะคะ ตัวเศษเนี่ยที่เป็น1เนี่ยเป็นส่วนที่เราใช้นะคะ ส่วนตัวส่วน denominator ก็คือส่วนทั้งหมดเช่นพิซซ่ามี4ส่วนเองเลยเป็น4อยู่ด้านล่างนะคะ เรากินเป็น1ชิ้นก็เป็น1ส่วน4นั่นเอง Finish. Not finish. เคลียร์หลายคนเสร็จแล้ว
All right, so let's move on. Finish or not finish? It's okay. Okay. Okay, open your camera. Open your microphone. Okay. Yes. All right. Okay, I am going to draw something. You need to tell me what is the fraction of this. All right, go. What fraction is this? I cannot hear you. Okay. quick Okay. answer ลูก Okay. ที่ช่วยไฮไลท์ไป3 ส่วน มีทั้งหมดกี่ส่วนอ่ะ พูดเลยค่ะ อันนี้มี8 ส่วนกินไปแล้ว3ก็เป็นเศษ3/8ค่ะ พูดเลยลูก new อะไรนะ numerator คืออะไร numerator ปุ๊กอีก ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ Okay, just give me only the fraction. You need to open your mic. เปิดไมค์ก่อนลูก ค่ะ What fraction is this? 3 3 and 8 All right, 3/8. All right, 3/8. That's not 3 and 8. 3/8. Okay, it's okay to have a mistake, my dear. Not always a perfect answer. Okay, if you know it, you can answer question. I'm just telling you, you just need to listen. Okay, okay. I have here 3/8. And I have 3 here 8/3. Okay, can you open your microphone? Can? Yes. All right, what do you observe on these two fractions? What can you say about the two fractions? All right, we can name this one as A, and we can name this one as B. Fraction A and fraction B. Can you read the fraction A and B? Can, please? อ่าน A ให้ดี Number round, they'll ask how many parks we take from the wall. อ่านเศษส่วน A ให้ฟังลูก 3/8 3/8. And what about B B 8/3. all right, 8/3. Now, tell me what fraction, what can you say about the two fractions? Are they the same? No. มันเหมือนไหม Absolutely, they are not the same. Now, tell me, about what you observe on the two fractions. จากการสังเกตของหนูเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันลูก มันแตกต่างกันยังไง Show your คะ face. I don't want to see your ceiling. ให้ All ที right. เชอร์เห็นหน้าเลยลูก Tell me something about the fraction. The fraction A. Up, A is down.
X is down. พูดดังๆครับ A 3 is up down X is down. Okay, 3 is 8. 3 is in the upper portion or the numerator, and 8 is the denominator. How about B? B X is numerator and 3 is denominator. All right, the numerator in letter B is 8 and the denominator is 3. Do you think which fraction here is having or is not the real fraction? Not real, not okay. Again, B. B is not okay. Thank you, Kan. You will receive later a point. I'm going to tell you about your points. Kwan Kao. Open your mic. Kwan Kao, tell me something about fraction A and fraction B. Kan said 3 over 8 in A and 8 over 3 in B. And which is, they are not the same. Kan said. And Kan said, letter B is not a real fraction. Kwan Kao, can you tell me something about that part? Any? หนูอาจจะบอกว่าA เนี่ยตัวเศษมันทำไมคะน้อยกว่าตัวส่วนหนูก็พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมลูกประมาณนั้น Letter A Letter A. numerator small than Smaller than. denominator. All right, denominator. In letter B. Letter B numerator more than denominator. All right, the numerator is bigger than denominator. Kwan Kao, last question. Do you think there is a real, do you think there is not real fraction there? Not real. Letter B. Letter B is not real. Okay, thank you very much, students. Okay, actually, this fraction or these two fractions are all real fractions. They are all real fractions, but you observe it into a good one, all right? Kwan Kao said this is a smaller fraction, a smaller numerator rather than denominator. And we call this one as proper fraction. ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วน Improper fractions. Right, this is what you call proper fraction, and this is what you call improper fractions. Improper fractions ก็คือเศษส่วนเกินตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนนะคะ Okay, if you're going to look at this one, proper fractions are fractions that are numbers of the numerator is smaller than the denominator. Improper fractions are fraction that has a bigger numerator rather than the denominator. It is big. They are all big numbers rather than to the denominator. Okay? So that is what we call improper fraction and proper fractions. There are kinds of fraction. Let's take a look at this one.
อันนี้คือประเภทของเศษส่วนนะคะที่ทีเชอร์ทั้งหมดนี้ก็เป็นเศษส่วนประเภทก็คือที่หนึ่งก็คือ Improper Fraction เศษส่วนแท้ Improper Fraction คือเศษส่วนเกิน Okay, so here in understanding the improper fraction and the proper fractions, these are the things that are what? That are fractions that are bigger or the same or having a two or more whole numbers. That is the improper fractions. Okay, that is the improper fraction. Look at the number line. Okay, look at the number line. From 0 to 1, they divide it into 5 lines or 5 equal lines. So that is 1, 2, 3, 4, and 5. All right. If you take away the first line on the number line between 0 and 1, that is 1/5. So this one is 2/5, 3/5, 4/5, and 5/5, or we called it as 1. How it becomes 1? 5 divided by 5 is 1. Okay? 5 divided by 5 is 1. If you're still going to have the bar lines there, you are just going to divide them sides and make it as a whole number. Okay? Teacher? นี่ไหมคะตั้งแต่1/5มายัน5/5เนี่ยค่ะถ้าเรานำ5/5ไปหารมันก็ได้เท่ากับอะไรคะ1เพราะฉะนั้น5/5ก็มีค่าเท่ากับ1นั่นเองโอเคทีเชอร์ Okay, so that is the things that are proper fraction. How about improper fraction? It is more than 1. It is more than 1. So More than 6/5, 7/5, 8/5, 9/5, 10/5. So 10/5 divided 10 divided by 5 is 2. Okay, so that is equivalent to more than 1. So that's More what than you 1. call an improper fractions. All right. มาดูส่วน improper fraction เนี่ยคือเศษส่วนเกินใช่ไหมคะตั้งแต่6/5ขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่า1แล้วเราจะเรียกว่าเศษส่วนเกินนั่นเองเห็นไหมคะว่าตัวด้านบนตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วนหนูสามารถดูในหนังสือหน้าที่3ได้นะคะถ้ามีตั้งแต่1ลงไปเงี้ยจะเป็น improper ก็คือเศษส่วนแท้แต่ถ้าเป็น improper นั่นคืออะไรคะมีค่ามากกว่า1ขึ้นไปนั่นเอง6/5 7/5แบบนี้ค่ะตามในหนังสือเลยนะคะ Okay, now teacher. yes All right, so that is just our introduction for our fraction. Next time, all right, next meeting, I want you to bring a clay dough. All right? Teacher, any alay clay pasatay? cradle Yes. I'm not sure teacher what about it Wait. Any teacher? ดินน้ำมัน ดินน้ำมัน You can mold it. Mold. โอ้มีเนี่ย มีไหมคะนักเรียนมีไหม มีอะไรมีแต่ทิ้งหมดเลยต้องซื้อมาใหม่มีค่ะ Right, like this. Okay. Friday. Okay, Mai? โอเค teacher you need more or how Only many? few, teacher. It's okay. Only few. อ๋ออันเดียวก็ได้นะคะ Need noi. ไม่ต้องเยอะก็ได้นักเรียนอันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย All right, that's all for today. Thank you, teacher Nok. ไม่มีการบ้านด้วยดีใจไหม เย้ดีใจครับมือ ใคร ก่อน ไม่เข้าใจตรงไหนบ้างมีไหมคะ
มีไหมจำศัพท์ให้ได้นะคะจำศัพท์ให้ได้ที่วันนี้ที่ทีเชอร์สอนไปเนาะมีใครซักถามอะไรไหมคะ แล้วอย่าลืมดินน้ำมันด้วยนะลูก ผมแค่หน้าจอไว้หมดแล้ว โอเค มีใครถามอะไรไหมคะ ไม่มีเนาะแล้ว say goodbye เนาะ So bye everyone. Thank you for Bye. listening. Bye bye. บ๊ายบาย Bye. Thank you, teacher. No. บาย ขอบคุณครับ บ๊ายบายลูก บ๊ายบายค่ะ บาย